la beauté. Beauté, présent divin dont mille chants joyeux, sur la terre éblouie on salue l'aurore. Beauté, présent fatal que des cris furieux, on maudit tant de fois et maudiront encore. Beauté, clarté céleste, astre au rayon vainqueur, qui depuis 6000 ans illumine le monde. Beauté, feu de l'enfer qui torture les cœurs, sous ta brûleur atroce, immortelle et profonde. Beauté, dictame pur qui des bleus paradis, à nos ardents désirs ouvre la porte auguste. Beauté, poison subtil et lent, tel que jadis, n'en prépara jamais la sauvage locuste. Beauté, déesse bonne aux doux yeux caressants, qui pour nous consoler nous prend sur ta poitrine. Beauté, furie avide aux deux bras menaçants, qui nous déchire tous de ta dent vipérine. Toi qui portes la vie qui donne la mort, chimère énigmatique, ô monstre bicéphale, qui poursuit en riant, sans émoi, sans remords, dans le sang des humains ta marche triomphale. Parle, qui donc es-tu, pour que nous te gardions, malgré tes cruautés, un amour indicible. Oh, beauté, qui reçoit nos adorations comme un sphinx de granit fièrement impassible. Éterpe, muse du gai sourire et les douces chansons, qui berça dans tes bras le monde à son aurore. Ton haleine, en passant dans un roseau sonore, nous a pris l'art divin de moduler des sons. Ton âme s'épandit en ravissant frisson sur tout ce qui palpite, ou vibre, ou chante encore. Les nids, les frères ruisseaux, la fleur qui vient d'éclore, les forêts et les vents apprirent tes leçons. Puis, dans un vaste cœur groupant chaque murmure, tu fis la grande voix de l'immense nature, pour doubler notre joie ou calmer nos douleurs. Mais l'œuvre où sans compter tu versas l'harmonie, Euterpe, n'est-ce point l'ardente symphonie que l'amour éternel fait vibrer dans les cœurs? Terpsichore, la tunique entr'ouverte et le sein provoquant, vers les gazons en fleurs Terpsichore se lance, et les pampres vermeils, tout le temps qu'elle danse, bondissent sur ses joues et vont s'entrechoquant. Autour d'elle, ses sœurs du tir s'étincelant, suivent d'un pied léger la lascive cadence, tandis que des roseaux, les faunes, en silence, dardent sur leur beauté un regard insolent. Muse des voluptés et des ivresses folles, emporte-moi parmi tes compagnes frivoles, berce-moi dans tes bras, endors-moi sur ton cœur. Et quand sur les buissons chanteront les cigales, au son des tambourins et des doubles crotales, à chacun de mes mots verse l'oubli vainqueur.
toi qui m'as enseigné le doux parler d'amour. Oh ma blonde et râteau, ma première amoureuse, dans le sincère élan de ma jeunesse heureuse, lorsque je te donnais mon âme sans retour. Tu savais cependant qu'arriverait un jour où d'autres m'offriraient leur passion fiévreuse, et, répandant en moi quelque ivresse trompeuse, implacable, viendrait me frapper tour à tour. Mais tu m'aimes encore malgré ma forfaiture. Et quand je te reviens après chaque blessure, tu me rouvres tes bras comme une bonne sœur. Car tu sens bien qu'au fond, dans mon amour porcelle, qui méritait si mal l'offrande de mon cœur, c'est toi, c'est toujours toi que j'adorais en elle. Calliope, planant dans l'infini sur tes ailes de flamme, les cheveux dénoués, un cercle d'or au front, muse, tu fais vibrer dans l'immortel clairon l'hymne de l'idéal que le monde réclame. Mais ce rêve entrevu que ta bouche proclame, d'aucun mortel contact ne subira l'affront. Nos terrestres désirs jamais ne l'atteindront. Et c'est d'un leurre, hélas, qu'il torture notre âme. Toi seul, Calliope, avec tes puissants yeux, comme l'oiseau de Zeus soutenant dans les cieux, le regard de Phoebos, tu le vois face à face. Prends-moi donc avec toi dans les terres résurées, et, nouveau Prométhée à la superbe audace, j'irai des dieux jaloux ravir le feu sacré. Les étoiles, tandis qu'en se jouant les rêves d'or, en chœur, vers l'azur infini m'emportaient sur leurs ailes, je songeais tristement aux choses éternelles qui troublent le poète et le poignent au cœur. La nuit était sereine, et par le ciel sans voile, laissant voir grande ouverte une blessure au flanc, autour de Sélénée, la déesse au front blanc, se pressait un cortège innombrable d'étoiles. Sur un rythme voilé, pénétrant et très doux, elle disait des chants amoureux et mystiques, comme l'hymne d'Hymène que les vierges antiques chantaient en amenant l'épousée à l'époux. Mes rêves à côté de leur onde de flamme suspendirent leur vol. Et tremblant, je leur dis, étoiles qui veillaient au seuil des paradis, flambeaux étincelants qui me semblaient des âmes, étoiles, d'où vient donc au sein de l'éther bleu, vous dansez en chantant malgré les meurtrissures dont vous portez la trace, et que de vos blessures, au lieu de sang vermeil, sort un rayon de feu. Alors, en répondant, une dit, ô poète, chacune d'entre nous est l'âme d'un mortel, que l'amour a blessé, et dont le sort est tel qu'au sein de l'empyrée une éternelle fête, la récompense enfin de tous les maux soufferts. Ici, du firmament redevenant lumière, elle peut posséder sous sa forme première
les bonheurs dans l'exil si vainement offert. Car si grand est l'oubli, l'ivresse si profonde, qu'après avoir goûté nos pures voluptés, on trouverait douleur les plaisirs inventés par les pâles humains dans leur funèbre monde. Elle dit, et depuis, chaque fois que l'amour agrandit la blessure ouverte dans mon âme, je soupire après l'euro, bien loin de la femme, je pourrais devenir une étoile à mon tour. Les innommés, des poètes craintifs, mystiques, bien-aimés, dont les noms à jamais nous seront inconnus, et que vos amants seuls ont pu voir les seins nus. Salut et gloire à vous, toutes les innommées. Sur les ailes en feu des brises parfumées, les bruits de vos baisers jusqu'à nous sont venus. Malgré les voiles d'ombre à vos fronts retenus, nous savons les amours en vos cœurs enfermés. Et quand je vois au fond des lointains paradis vos ombres resplendir, je m'incline et vous dis, salut et gloire à vous, car vous êtes le thème, tantôt mystérieux, tantôt solennel, qui perpétue en nous le cantique suprême de l'amour toujours jeune et toujours éternel.